Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve bon hkawˇ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ 42 te leh 46. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ caˍ laˇ. Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ maˇ taw laˇ. Ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ. Ngaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ feuˉ laˇ. Ngaˬ chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, chaw hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ ca nyi laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chehˇ haˍ ve, chaw hk'aw lo chehˇ ve htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˇ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ ciˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ ehˉ 11 te leh 14. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ ciˉ kaˬ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Hk'aw teˇ hk'aw awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ veuˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui buˬ chehˇ kuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, K'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca mawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh jaˇ leh te ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ yaˇ awˬ pon kanˉ te ve hkiˬ tuꞈ ศาสนา htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui ve bon hkawˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lonˉ ma teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ hk'e, ha k'aˉ ve hk'aw chi peu ve laꞈ sheh tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chi teˇ co-e ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ga daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ maˇ chaweh tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ leh Uˉyawˇpaˆ awˬ kaꞈ lehˉ lo cawˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo moˍ daiˇ lonˉ teˇ maˬ meuˆ chehˇ ve, teˇ naˍ riˍ ve htaꞈ kiˍloˍmiˍtaˍ 270 meuˆ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui kaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kiˍloˍmiˍtaˍ 160 tiˉ cawˬ ve le. Teˇ ha gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ veu veu k'ai la-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw chi teˇ maˬ 270 meuˆ chehˇ ve, chaw hk'e chi teˇ hkui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'e, 1.2 lanˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ chi shehˉ hpaˆ leh moˍ daiˇ chi teˇ maˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve maˇ maw maw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ Texas teˇ hk'aˇ lo hehnˇ jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ g'aˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, suh ve naˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw ga piˇ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve, peuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo miˬ heˆ chehˇ ve cawˬ ve le. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍhkaiˍ teˇ taw awˬ hk'aw lo Rohingya tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve k'o Bengali tehꞈ k'awꞈ kuˬ ve, yawˇ hui leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve Yaˍhkaiˍ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ law miˬ law htaꞈ cuˉ leh yaꞈ nyi yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve, chaw 30,000 g'aˇ hpaˆ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ maˇ g'a leh, a ciˉ loˍ choˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ lo yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ teh a piˇ leh caˍ piˇ taw piˇ fuiˉ piˇ deh piˇ chehˇ ve, hk'e k'o loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hkawˇ heh chaweh bvuhˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn te chehˇ ve hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hkiˬ tuꞈ yaˇ awˬ lawn teˇ k'o aˉ nyi yaꞈ nyi htaˇ ceh ca tawˆ la ve maˇ heˆ. A shu htaˇ kaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui a naˬ chi teˇ hpaˍ pfuhˇ laˬ ve cawˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ moˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, เขต tuꞈ ศาสนา te laˬ ve awˬ yanˇ maw peuˬ. Yawˇ hui htaꞈ shu shawˍ baˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yonˍ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ taˉ jaw peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve kanˉ te ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ htaˇ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ lo cawˬ chehˇ peuˬ le, yawˇ ga piˇ chehˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, guiˬ yuˇ jaˇ leh, g'a k'oˆ k'o chaꞈ kaꞈ chaꞈ lawꞈ lawꞈ ve, a naˬ chi miˬ chi เขต tuꞈ a naˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ keuˆ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a naˬ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve a naˬ hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ keuˆ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi chi hk'e le g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui ve a naˬ htaꞈ tawˍ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, hkehˇ la tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu leh te piˇ chehˇ ve ศาสนา teˇ maˬ g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh peuˬ maˇ g'a, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh peuˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ g'aˇ a cuˇ leh, uiˍ jaˇ ve k'ehˬ jaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ lehˬ, nyi ma kaꞈ hpu jaˇ kehˬ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ tuˬ le tehꞈ ngaˬ hui shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, เขต tuꞈ yaˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ naˆ tsuhˇ gu piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ teˇ geh haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ chawˇ te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. A ma lo chi hk'e k'oˆ ve le k'o, a shu yawˇ ve nyi ma k'awꞈ tehˆ nyi ve htaˇ, ca te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e le ve kanˉ te ve, te chehˇ ve teˇ hpaˍ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ te chehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 11 leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ เขต tuꞈ paˍ 10 g'aˇ mawˬ leh gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ hpehꞈ ve oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw le. Oˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aw kaˬ lo hpaˍ k'ai le k'o, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ kaˬ lo hpaˍ k'ai ve ce. Miˬ tcuhˉ kaˬ le. Miˬ tcuhˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ k'o miˬ tcuhˉ ve venˇ teˇ hpaˍ k'o siˍ kaˇ ve, chaw chehˇ maˇ ve le, taˇ kaˍ daꞈ ve chi hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e le ve awˬ co-e awˬ ti maˇ heˆ. Miˬ tcuhˉ k'oˆ a laˇ k'o, maꞈ hpehꞈ k'o oˇ kaˬ lo k'aw lawˉ bawˆ daꞈ ve le. Haiˬ ve meuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la k'o oˇ kaˬ lo k'aw lawˉ hpehꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve le. Miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hk'a k'oˆ a laˇ k'o teˇ co-e chi a le hpehꞈ bawˬ tuˬ ve dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, เขต tuꞈ oˇ kaˬ lo a shu chehˇ a le k'o, เขต tuꞈ paˍ 10 g'aˇ. เขต tuꞈ paˍ chi 11 g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw awˬ hoꞈ ha tawˆ la le k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hui Yeˍsuˆ k'ai ve htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, hk'aˆ hk'aw loꞈ-e te chaw chi teˇ g'uiˬ chi a Yeˍsuˆ htaꞈ lawˇ haˍ paˍ hk'e le hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ taˍ pehˇ teˇ hpaˍ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui chehˇ ve chi a hk'aˆ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ ve, hk'aˆ jaˇ paˉ lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, shu teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ hui htaꞈ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ k'aw lawˉ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu tawn chi teˇ tawn a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve g'uiˬ law sha law, Liꞈ hpu piˍ aꞈ peu daꞈ ve g'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a mawˬ le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Yeˍsuˆ htaꞈ chaw teˇ hpaˍ kuˬ ve saˍ laꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a cawˬ ve le. Raˍbiˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'uiˬ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ ve. Teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ prophet tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ kuˬ ve chaw g'a cawˬ ve. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le k'o, oˇ teˇ co-e yawˇ hui yehˇ ve tawˇ hkawˇ Aˍdoˍnaiˇ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve chi Aˍdoˍnaiˇ. Aˍdoˍnaˆ k'oˆ chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le k'o, teˇ hpawˇ lo k'o G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍweˇ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ liˇ saˍ naˆ co cawˬ G'uiˬsha daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ te hpehꞈ, maˇ te na, maˇ te kuiˬ, teˇ g'aꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ meh hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ kuˬ keu. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ mawꞈ k'aw maˇ daꞈ kehˬ pa taw, G'uiˬsha awˬ meh maˇ kuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kuˬ le. Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha tehꞈ k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ chi g'aˇ chi awˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e te Yeˍsuˆ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ na e la tuˬ awˬ pon te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawˇ ve maˇ cawˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ te leh te piˇ ve kaꞈ maˇ yehˇ. Nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ ceh k'oˆ piˇ ve. Chi ve a ma pa taw hpehꞈ la le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ yonˍ laˇ ve ceh ve teˇ hkui teˇ cawˬ haˉ k'o ceh tiˉ, a naˬ chi awˬ 100% le na e la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve taˇ heꞈ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e oˇ hk'e gu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ hkanˍ yuˬ a ve ceh tiˉ yawˇ hui ve a naˬ chi na e la ve. Hk'aˬ hk'e te na e ve maˇ k'oˆ, na e la ve htaꞈ awˬ g'a mawˬ ve cawˬ kaˬ lo, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, bon uiˍ hkawˇ k'awꞈ ca yaw la ve. Chi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ htoꞈ ma ngaˬ hui bon lawˬ uiˍ jaˇ ve g'a mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ, chaw chi hpaˇ chi a shu ve k'awꞈ hpehꞈ le k'o, Saˍmaˍriˆ chaw k'awꞈ hpehꞈ ve law ce. Oˇ teˇ co e awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˆ byaˇ awˬ hk'eun le, chaw, Yuˇdaꞈ chaw hk'a dehꞈ kehˬ ve maˇ heˆ le. Oˇ hk'e le ve chaw hk'e k'o, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ca shawˍ ha k'o, yawˇ ve chaw hk'a dehꞈ dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ keu maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ gu na e piˇ ve awˬ bon htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve bon k'awꞈ ca chiˇ mvuh la ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn htaˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw hk'aˬ hk'e ceh yonˍ le k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ hui hk'aw ceh tiˉ chehˇ leh kanˉ te tuˬ ve htaꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve aˬ tehˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw ceh chehˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ geh lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chehˇ ve, G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, uiˍ jaˇ ve bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, cawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ma pa taw dawˇ sha ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve le. Yeˍsuˆ hk'a te toˇ ve teˇ kaˬ le le lo bon hkawˇ na paˍ ceh laˬ ve maˇ heˆ le. Hk'a k'ai ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw, hkui sheh k'ai maˇ gaˬ ve hkui k'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ ve, chaw yaˇ gu maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ laˬ ve g'a mawˬ ve. Chi hk'e le ve chaw laˬ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'o, gu na-e piˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ chi maˇ gu na na-e te leh baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Chi hk'e aˬ ma ma taw hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw, g'aw chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ awˬ to kaꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ te ve tanˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le biˇ lawꞈ la ve a hkaw-anˬ g'a ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Liꞈ hpu hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw suh ve htaꞈ ca htawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hk'e le hpehꞈ la ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e le ve kaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo oˇ hk'e htaˇ, teˇ nyi tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e, loˍ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ ve chaw, venˇbaˆ. A shu yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo le, chehˇ taˍ ve loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ga piˇ ve chaw, venˇbaˆ hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw hk'e, yaꞈ nyi g'a k'oˆ ve k'o, chaw law vaˇ law aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ hpu taw kaꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve suhˉ jehˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e ve chaw kaˬ lo laꞈ mehˍ paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ g'uiˬ chi, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'e le ve nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ chehˇ a ve chaw hk'e le ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi Yeˍsuˆ chi hk'e ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ maˇ yaw. Yawˇ hui htaꞈ taˍ pehˆ ve awˬ hkawˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ beˆ maˍ ve hkawˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ maˇ caꞈ laˇ ve k'o, iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ maˇ taw laˇ ve k'o, hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve k'o, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ fuiˉ laˇ ve k'o, chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ nyi laˇ ve, htawnˍ hk'aw geh ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ ca nyi la ve k'o, chi ve awˬ mvuhˇ naw ma ve awˬ lawn hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw chehˇ ve, g'a k'oˆ ve k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ lawn lawn hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ ga daꞈ ve k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ taˇ dawˇ nyi mehˍ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ shu ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ ngaˬ hui shawˍ tehˆ leh nyi teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ chehˇ loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve k'o, chaˇ kehˉ k'ehˬ chaweh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ hpehꞈ le k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve law le. Yawˇ ve tawˇ veˆ hkawˇ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Caˬ shiˍ shaw hpoˆ taˍ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve chaw htaꞈ shu hpoˆ hkeu tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ shiˍ yuˬ tawˆ leh hawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi ve kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn maˇ heˆ le. G'oˇ peˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Aˍmoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o leuˉ leh hehˇ chaweh G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Aˍmoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 tehꞈ 8 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui lehˬ jeˬ k'awꞈ shaiˍ laˇ maˇ g'a ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hui leh, hkuiˉ nuˆ teˇ ceh awˬ pon ceh kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ shaiˍ laˇ maˇ g'a ve haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ hawˇ baˬ ve yoˬ. Naˬ a shu yawˇ awˬ pon ceh kaꞈ yawˇ te maˇ g'a ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ jeˬ k'awꞈ shaiˍ leh jeˬ k'awꞈ shawˍ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ tuˬ k'awꞈ te piˇ ve, leuˉ leh uiˍ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ te piˇ ve chi ve kaꞈ, chaw ha chaw chaw fawˉ mehˍ daꞈ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ awˬ nu k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui lehˬ ce g'a nu shaˉ nu ve chaw leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw hui htaꞈ naˆ tiꞈ taˍ leh haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo caꞈ baˬ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ chaw yaˇ chaw chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ lawn le. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve law le, venˇbaˆ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve. Bon lawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui geh jeˬ shawˍ yuˬ taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui geh nyiˉ yuˬ taˍ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve. Chi ve a shu teˇ co-e bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ chi hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi hk'e hk'a dehꞈ te k'ai-a tehꞈ k'oˆ leh te g'a ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Bon lawˬ hk'aw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a k'a muiˬ hkawˇ k'a leh awˬ hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve le. Hk'e k'o, yawˇ hui caˇ ve dawˬ ve caˇ hkehˇ dawˬ hkehˇ chi awˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ geh teˇ hpaˍ geh lo lu yuˬ veu laˇ taˍ ve k'o, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, kaꞈ nu awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a hpehꞈ le. Awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ le. Chaw yaˇ chaw chaw maˇ ga daꞈ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chaw chaw maˇ ga daꞈ g'a ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hkawˇ g'a yaw ve k'o, chaw yaˇ chaw chaw ga daꞈ ve tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ ngaˬ hui chaw hkawˬ chaw liˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Pa taw chaw hkawˬ chaw liˇ, chaw hkawˬ chaw liˇ maˇ ca ve lehˬ, g'uiˬ liˇ sha liˇ htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ ve naˉ, yaꞈ nyi htaˇ k'oˆ hk'e k'o, chaw chi ma ma tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ shehˉ awˬ laˬ hk'aˬ hk'e te leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui ga daꞈ piˇ g'a tuˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ga piˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ponˬ g'a tuˬ heˆ laˇ le. Chi hk'e taw taw uiˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ aꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ ce le. Uiˍ jaˇ ve, oˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ suh uˉ yawˇ paˆ suh hpehꞈ chehˇ ve kanˉ nawˬ maˇ ga piˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui aꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw, shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ jaˇ leh laꞈ haˉ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ leh mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law ce le. Shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ bon g'a ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ le. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ-oˆ, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ, oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, iˉ kaˆ pfuhˍ ve oˇ ve htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve law le. Hk'a shuˍ ehˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ga piˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi k'awꞈ k'awꞈ la puiˉ ve law k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui tanˇ tuˬ chaw hpoˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ chi a shu yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'o, awˬ bon g'a sheˍ ve chaw chi awˬ bon k'awꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ k'awehꞈ na tuˬ htaꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi na tuˬ htaꞈ g'a sheˍ ve. Heˍduˬ chaw teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ cawˬ ve ce, iˉ chu te a leh maˇ moˍ shiˍ maˇ nawꞈ la k'oˆ ve, iˉ chu te ve k'o, iˉ chu awˬ buiˇ ceh cawˬ la leh, ti shehˍ hpaˇ ve hkui sheh htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ naˆ tsuhˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ moˍ cehˬ yaꞈ te ve chaw chi maˇ moˍ shiˍ hk'a bvuhehꞈ g'a caˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ, ga piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ puiˉ ngaˬ hui geh lo a shu k'awꞈ gaˬ la tuˬ le k'o, chaw yaˇ geh lo ga ve awˬ ceuˬ g'aꞈ k'awꞈ laˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve bon hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon teh laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon meuꞈ vaˇ ve g'a te ve yoˬ. Heh g'a te ve le, heh meuꞈ caˇ paˍ awˬ pon k'o kanˉ, shaˉ naˆ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ g'a te ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'awꞈ shawˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ miˬ awˬ peˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve law le. Shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon peˆ shiˉ peˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu htaꞈ tanˇ tuˬ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon peˆ shiˉ peˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ laˆ miˬ shiˉ jaw htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ le. Hk'aˬ hk'e htaˇ tawˆ la ve le. Mvuhˇ yeˬ peuˬ leh, mvuhˇ nyi g'euˆ taˍ hti la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ laˆ miˬ shiˉ jaw tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuˍ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma tawˆ la puiˉ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ nyi g'euˆ hti ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ laˆ miˬ shiˉ jaw lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ aꞈ cuˉ leh tawˆ la ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi tuˍ chehˇ hkanˍ chehˇ ve gaˇ daꞈ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ga piˇ ve chi ve lehˬ, mvuhˇ nyi g'euˆ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo che peu ve laꞈ sheh lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ awˬ pon che peu ve laꞈ sheh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ, aˉ laˆ miˬ shiˉ jaw tawˆ la ve hk'e tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ ve i ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ taˍ ve tanˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a ga piˇ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ, ga daꞈ ve awˬ ceuˬ, te daꞈ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ mawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ chiˇ mvuh g'a piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˉ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. yoˬ. Hk'aˬ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ leh bon naꞈ piˇ-oˆ.